วันนี้จะได้พูดกันด้วยสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาเพราะว่าท่านมาศึกษาพุทธศาสนาท่านก็ควรจะรู้จักพุทธศาสนาโดยหัวใจเป็นข้อแรก Today we'll speak about the heart of Buddhism. You've come here in order to study about Buddhism, so it's necessary for us to take a look at the heart of Buddhism. หัวใจพุทธศาสนาก็คือคำพูดสั้นๆว่าอนัตตา The heart of Buddhism is the single short word anatta. คำนี้มีคำแปลเฉพาะหรือจำกัดว่า ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเสียเลยมีได้ทุกอย่างแต่มิใช่อัตตา This word must be translated very specifically. It means simply not atta or no atta. Atta means self, so this means not self or no self. This doesn't mean that there is nothing. It just means that of all the things that there are, none of them are self. All of them are not self. เราจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นอัตตาอีโก้หรือเซลฟ์อย่างนี้เรียกว่าไม่มีอัตตาในความรู้สึก Therefore, we ought to live with the awareness or the sensitivity that there is nothing which is an atta, an atman, a self, or a soul. We're alive, but can't find any of these selves or souls around. ท่านได้ฟังแล้วก็จะเกิดความคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ข้อนี้จะต้องทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้จึงจะไม่มีทุกข์ไม่มีความทุกข์และมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ Hearing this, many of you are thinking, well, that's impossible. It's just things aren't that way. So this is something we have to take a look at. First of all, until we see that this is the only way we can live in order to be free of dukkha. And second, we need to see that this is absolutely possible, that there's nothing naturally in the way of this awareness. เราถือว่าพุทธศาสนานี่เป็นผู้กล่าวคนสุดท้ายที่กล่าวทีหลังใครๆทั้งหมดเมื่อพวกอื่นเขากล่าวมีอัตตาอย่างนั้นอย่างนี้อัตตาอย่างนู้นพุทธศาสนากล่าวเป็นคนสุดท้ายว่าไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าอัตตาหรือควรรู้สึกว่าอัตตา We can take the approach that Buddhism is the last speaker on this subject. After centuries of people saying the self is like this or the soul is like that,
and engaging in such metaphysical ideas and arguments, then Buddhism came along and said, don't worry about all that. There's, in fact, no self, no soul. ว่าที่จริงลัทธิอื่นหรือศาสนาอื่นบางลัทธิก็มีสอนเรื่องอนัตตาหรือคล้ายๆกับอนัตตาใช้คำว่าอนัตตาแต่มันไม่ใช่อย่างเดียวกับพุทธศาสนาซึ่งมีความหมายเฉพาะอนัตตาแปลว่ามิใช่อัตตา In fact, there are other traditions, schools, and approaches which discuss anatta, although they use different terms. Some of them come rather close to anatta, or not self as it is taught in Buddhism, but none of them are quite the same. อนัตตาของพวกอื่นลัทธิอื่นจะแปลว่าไม่มีอัตตาไม่มีอัตตาเอาเส้นเลยโดยประการทั้งปวงพุทธศาสนาว่าอนัตตาอนัตตาคือมันมีสิ่งที่เรียกว่าอัตตาเรามีโดยความรู้สึกอัตตาแต่มันไม่ใช่อัตตามันต้องแปลว่า not ไม่ได้แปลว่า no One of the other approaches is to speak of not self, saying that there is absolutely nothing that is self, that there is no self, and to push this to the extremist position that there's no self, there is nothing, which is to differ from the Buddhist approach, which is to say that there is something which we feel to be ourself, this life here, but it is in fact not self. But there is something that one can call oneself, but in fact it is not self. ธรรมดาเราก็รู้สึกอยู่เองและทุกคนว่ามีอัตตามีตัวเรามีอัตตาแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยในความรู้สึกของมันก็มีความรู้สึกว่ามีอัตตามีตัวเรานั้นความรู้สึกอัตตาว่าตัวเราว่าอีโก้ว่าเซลล์ว่าโซลนี่มันมีโดยสัญชาตญาณสัญชาตญาณทำให้ใครๆมีความรู้สึกอันนี้มากขึ้นตั้งแต่เราออกมาจากท้องมารดาโดยสัญชาตญาณมันก็รู้สึกว่ามีอัตตาเลยมาจนบัดนี้นี่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง In fact, in all animals, there is some sense of self. In human beings as well as other animals, there is some kind of feeling that one's own life is some kind of self. In animals, it's very instinctual, very basic. Human beings, once we're born, have the same instinctual sense or appearance of self, and then this will, in human beings, develop further as we grow and mature. So Buddhism does not deny this, that all of us carry around with us an instinctual sense of self. Buddhism does not argue with that. เมื่อยังอยู่ในท้องของมารดาเราอาจจะกล่าวหรือควรจะกล่าวหรือต้องกล่าวว่ายังไม่มีความรู้สึกว่าอัตตาแต่พอออกมาจากท้องมารดาแล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆโดยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันก็เกิดความรู้สึกที่เป็นบวกเป็นลบนั่นแหละทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นอัตตา
รู้สึกบวกก็ถูกใจรู้สึกลบก็ไม่ถูกใจความรู้สึกว่าตัวกูมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นและมากขึ้นจนเต็มที่เหมือนที่เรามีกันอยู่ในบัดนี้ We can say, or we should say, or actually we must say, that in the womb the infant or the fetus has no sense of self at all. But once born, and then once the infant starts to experience the world through sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental sensations, then there starts to arise feelings of positive and negative. And then from this arises the sense of self, the sense of ego. And so in this way, ego, or I in mind, develops eventually after birth, until it becomes more and more a dominant part of thought, as is the case with all of us sitting here. อย่างว่าทารกเกิดมาแล้วเป็นกินนมของแม่ได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าอร่อยและพอใจเขารู้สึกว่าอร่อยและพอใจเป็นบวกเป็นโพสิทีฟเนี่ยก่อนไอ้ความรู้สึกว่าอร่อยและพอใจนั่นน่ะคอยสร้างความเข้าใจคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าฉันอร่อยนี่อัตตาหรือฉันหรืออีโกนี้เพิ่งเกิดทีหลังความอร่อยความเป็นบวกได้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าฉันได้รับความเป็นอย่างนั้นนี่ข้อนี้มันน่าไม่มีใครเชื่อว่าผู้กระทำมันเกิดทีหลังการกระทำThe young infant is able to drink milk from the mother's breast. And of course this milk tastes good and the infant is satisfied. This leads to this satisfied, gratified feeling becomes positive for the infant. And so there develops in the infant the misconcept that I am the taster, or this is delicious for me, this is good for me. And so from this pleasant experience, this which becomes positive, then the infant ends up with the concept of I this, I that. And the same happens with many other kinds of experience. This is very interesting that first there just arises natural experience, the sense of liking the milk, of feeling positive about the experience, and out of that comes self. This is something very few people will believe, that the sense of self comes after the experience. Most of us think it comes first. คำว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำท่านก็เห็นได้แล้วว่ามันผิดลอจิกแม้เราจะไปบอกเด็กนั่นเองว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำมันก็ไม่เชื่อแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันต้องรู้สึกอร่อยก่อนแล้วจึงจะเกิดความรู้สึกว่าฉันอร่อยนี่ผู้ที่จะทำความรู้สึกว่าอร่อยกลับเกิดทีหลังความอร่อยเกิดก่อนทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีผู้อร่อยนี่มันผิดลอจิกแต่มันเป็นความจริงที่สุดถ้าเข้าใจความจริงข้อนี้ได้ท่านจะเข้าใจเรื่องอนัตตา The words, the actor
is born after the action. The actor is born after the action. What do you think about that? According to the way most people think, we were born a long time ago. And so, according to our logic, the actor must be born before the action. The way we think is you have to have an actor for there to arise any kind of action. You say this to a child, and the child will, if you say the actor is born after the action, the child won't understand what we're saying. But this is the fact. The actor is just a concept we create out of the action. And so the actor is born afterwards. If we see this, then we'll have no trouble understanding what is meant by not self. แต่ว่าลัทธิอื่นหรือศาสนาอื่นเขาอาจจะสอนอย่างอื่นคือเขาสอนว่ามีอัตตามีอีโก้มีโซลมีเส้นรออยู่ก่อนแล้วหรือติดมาแล้วตั้งแต่ในท้องหรือบางลัทธิจะสอนว่ามันเกี่ยวไปถึงชาติอื่นๆมันมาตั้งแต่ชาติก่อนๆนู่นมาติดอยู่แล้วรออยู่ก่อนแล้วสำหรับที่จะรู้สึกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนั้นเขาก็สอนมีอัตตาไปตามแบบของเขาพุทธศาสนาบอกว่าความรู้สึกว่าฉันหรือฉันผู้อร่อยนี่มันโปรดิวซ์ขึ้นมาโดยความรู้สึกอร่อยนั่นเองขอพยายามเข้าใจคำว่าผู้กระทำนี่มันเพิ่งเกิดโดยการกระทำสร้างขึ้นมาเป็นมิสคอนเซปต์ว่าฉันว่าอีโก้เป็นต้น Other religions or points of view may teach something different. They may say that the self, the ego, the soul, whatever they call it, came at birth, or that the self and soul existed in the womb. And there are even some who say that some self or soul existed in past lives and has been reincarnating over and over again into the present life. There are others that say such a thing, and they're welcome to believe what they want. But as far as we can tell, the reality is that this self, this soul that everybody talks about, arises through action. It's nothing but a sense of the one who acts, the actor. And this comes out of the action. Whenever there's some sensual activity, some experience of the world, that involves action. And out of that comes a sense of the one who experiences the pleasure, the pain, the positive, the negative. And so the actor comes from the action itself, not the other way around. This is something worth studying in great detail. ในลัทธิอื่นในศาสนาอื่นเขาก็จะบอกว่าแม้กระทั่งในต้นไม้ก็ยังมีอัตตานี่ติดมาแล้วมีอยู่แล้วบางทีก็ไปไกลกว่านั้นถึงกับพูดว่าในก้อนหินมันก็มีอัตตามีอีโก้ที่ดอมั่นอยู่ยังไม่ลุกขึ้นมาจะพูดกันถึงอย่างนี้สอนกันถึงอย่างนี้แต่พุทธศาสนาปฏิเสธโดยสิ้นเชิง Some schools will even say that there is an ego or soul in trees, that in plants and trees there's some kind of soul or self. And there's some that even go so far as to say that in a rock or stone there is a dormant kind of soul.
Of course, they're welcome to hold whatever views they wish. But we should be clear that Buddhism denies such ideas totally. ทีนี้ในแง่ของเนกาทีฟถ้าเด็กทารกได้กินของไม่อร่อยเขาก็รู้สึกไม่อร่อยเขาก็เกิดตัวกูที่เป็นลบคือโกรธเขาก็โกรธขึ้นมาตัวฉันตัวกูก็เพิ่งเกิดจากความไม่อร่อยหรือเนกาทีฟมันเกิดได้ตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติพอเด็กคนหนึ่งเขาเดินไปชนเก้าอี้เขาก็โกรธเขาก็เตะเก้าอี้โดยมีตัวฉันเจ็บว่าเก้าอี้กระทำแก่ฉันเขาสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่จากความรู้สึกที่ว่าไม่ชอบนี่ขอให้มองเห็นว่าผู้กระทำมันเกิดจากการกระทำนั่นเอง To look at this from the other side, the negative view, when the infant eats or drinks something that doesn't taste good, then there arises to the child the experience of tasting bad and not liking it. And then a negative kind of ego is born. This negative kind of ego is angry, upset, because it tastes bad. So it works in both ways, in a positive way and a negative way. But always the experience and then the experiencer arises as a misconcept in the mind. Or take the child who is walking and carelessly bumps into a chair and hurts its leg. Then the child gets angry and kicks the chair. This is really absurd, although it's quite common. Because of the painful experience, there arises this negative kind of self, this angry ego. And it not only projects this sense of I hurt, I am angry, but also turns the chair into a self. This kind of foolishness sees the chair as some self that can be punished. So the child kicks it. These are some examples of how negative experiences also stir up ego or atta. ทีนี้เด็กอีกคนหนึ่งตรงกันข้ามแทนที่เขาจะโกรธและเตะเก้าอี้เขากับกลัวเก้าอี้แล้วก็นั่งร้องไห้นี่มันก็มีผลว่าก็เกิดอัตตาอีกชนิดหนึ่งนำมาซึ่งความกลัวนำมาซึ่งความเสียใจนำมาซึ่งความทุกข์ก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นอัตตาชนิดไหนเนี่ยมันเกิดมาจากการกระทำของสิ่งนั้นน่ะซึ่งไม่ใช่อัตตามันมีการกระทำแล้วมันก็มีผลของการกระทำมันรู้สึกในผลของการกระทำเป็นบวกหรือเป็นลบนี่มันก็เกิดอัตตาบวกเกิดอัตตาลบขึ้นมาโดยสมบูรณ์ Or another child, when it bumps into the chair, it feels pain, but instead of getting angry, this child becomes afraid and sits down on the floor and cries. This is just another kind of negative self. Instead of an angry ego, this child is afraid. There's a frightened ego, a sorry ego, and there is dukkha. Whatever kind of ego it is, it arises in the same basic way. There is some action or activity, and that
out of that arises the idea that there must be an actor. So all forms, the ego may take different forms: angry, happy, sad, afraid, whatever. But it arises in the same way, out of an action, out of the experience. เมื่อความรู้สึกพอใจในฝ่าย positive เกิดขึ้นมันก็เกิดความพอใจกระทั่งมันเกิดความรักความรู้สึกเป็นความรักมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าผู้รักคือฉันผู้รัก ตัวผู้รักก็เกิดจากความรักด้วยดีว่าความรักเกิดก่อน ตัวผู้รักนี่เกิดทีหลัง นี่คือความจริงของธรรมชาติขอสังเกตข้อนี้ตั้งต้นจะเข้าใจอนัตตา So living in the world, there are of course pleasant, positive experiences. So we get things that satisfy us. And once we are satisfied, gratified by things, whatever they may be, there arises the liking of that or loving it. And once there is this love towards things that make us happy or satisfy us, then there arises the sense of the lover, that if there is love, there must be someone who loves. I love, or I am the one who loves this, or I am the lover of this. So once again, love comes first, then the idea of the one who loves. ในกรณีที่ตรงกันข้ามที่มันไม่ชอบมันเป็นนักเตะมันไม่ชอบมันเกิดความรู้สึกไม่ชอบความรู้สึกโกรธความรู้สึกโกรธก็เกิดขึ้นแล้วก็เกิดตัวกูตัวอีโก้ผู้โกรธเกิดมาจากความโกรธ On the other hand, if for the experiences which are painful and unpleasant, the ones that do not satisfy us, which frustrate us or disappoint us, then there arises a negative feeling which we don't like. And then there comes anger. And then out of this anger there is the I who am angry. I am angry. The angry one is born out of the anger. The ego, the angry ego, comes out of this negativeness, this angriness, not the other way around. ในเรื่องของความเกลียดก็เหมือนกันนะมันรู้สึกไม่ชอบใจแล้วมันเกลียดโดยความรู้สึกเป็นความรู้สึกเท่านั้นแล้วก็ปรุงให้เกิดความเข้าใจผิดว่าผู้เกลียดเกิดจากความรู้สึกเกลียด Hatred is the same way. There's some negativeness, some disliking, and then there arises the emotion of hatred. And out of this, the sense of the one who hates, I hate. มีความกลัวมันมีความกลัวแล้วมันจึงเกิดผู้กลัวเด็กคนนั้นไปเดินชนเก้าอี้เจ็บแล้วกลัวแล้วเกิดฉันกลัวนี่ผู้กลัวมันก็เกิดมาจากความกลัวนี่เรียกว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำมันไม่น่าเชื่อมันน่าหัวเราะแต่มันเป็นความจริงที่สุด Fear is the same. There's an unpleasant experience, and then fear arises. And out of this fear, the idea of I am afraid. The child is afraid of the chair or the shadows or whatever. It's always the same way.
the actor arises out of the action, is born from the action. This doesn't make much sense, but it's a fact. It's just the way our minds work, that the action is born before the actor. ยกตัวอย่างที่พอให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นผู้เชี่ยวชาญในการทดลองเกี่ยวกับปลาไอ้ปลาชนิดนี้มันเป็นปลาดุแล้วมันก็กินปลาตัวเล็กๆชนิดนั้นที่ผู้ทดลองก็เอาปลาชนิดนั้นขังไว้ที่นี่และนี่มีกระจกขวางไว้ที่นี่ปลาที่เคยดูที่จะกินปลาตัวเล็กพอเห็นเขามันก็พุ่งเข้าไปจะกินปลาตัวเล็กแต่มันถูกกระจกทุกทีมันเกือบตายแล้วทีหลังมันกลัวมันกลายเป็นกลัวปลาเล็กๆชนิดนั้นไม่กล้าคิดจะกินอีกเห็นที่ไหนก็ไม่กล้ากินอีกเห็นที่ไหนวิ่งหนีเลยความกลัว ทำให้เกิดผู้กลัวคือความโง่หรืออวิชชามันทำให้เกิดผู้กลัว One interesting example is from people who experiment with fish. There's one kind of fish which is rather large, kind of fierce, and likes to eat small fish. So there's this other kind of small fish. And the experimenter puts a piece of glass in the tank separating the fish. So you've got a big tank with a glass in the middle. On one side is the big fish, and it looks and sees the little fish which it likes to eat. So it swims quickly towards the little fish and bumps into the glass. And it bumps into it again and again and again. And it almost kills itself trying to get to the little fish. And it does this until it becomes afraid. Not of the glass, it still doesn't see the glass, but it thinks it becomes afraid of the little fish, so that even when the glass is removed, this big fish won't go near the little ones. If it sees them, it swims away. So here's an example of how the sense of self is born out of the painful experience, arises fear, and then even in the fish, a very rudimentary sense of self, which is frightened. ในกรณีนี้มันบอกพร้อมกันเลยว่าความกลัวก็ไม่ใช่ของจริงผู้กลัวก็ไม่ใช่ของจริงแล้วมันก็เกิดมาจากอวิชชา And all of this comes out of the fish's ignorance. This big fish just didn't know what was going on, and then out of that created the fear and the ego. So we should say right now very clearly that the fear is not real, the ego is not real. Both of them arise from ignorance. They don't exist. They're not really real in any sense. ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะสนใจกันเป็นอย่างยิ่งก็คือความตื่นเต้น excitement หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนี่มันครอบงำเรามากถ้าความรู้สึกตื่นเต้นเกิดขึ้นในใจแล้วก็ผู้ตื่นเต้นตัวบุคคลผู้ตื่นเต้นมันก็เกิดขึ้นในความรู้สึกเราจึงมีความตื่นเต้นที่หลอกให้เราไปแสวงหาไปดูกีฬาไปดูมวยไปดูกายกรรมอะไรที่มันแปลกบางทีท่านมาจากยุโรปจากอเมริกามาเมืองไทยก็เพราะความตื่นเต้นนี่ก็ได้มีความตื่นเต้นแล้วก็เกิดผู้ตื่นเต้น Another thing we ought to look at is excitement. Once there arises excitement
in our minds, once our minds get excited, then there arises the I am excited, the excited self. And when there's this excited self, we go all over we go around all over looking for something to answer to this excitement. People go to sporting events, they watch boxing, they go to acrobatic feats, circuses, shows, because of this excitement. It's possible that some of you, or even many of you, came to Thailand because of this excited self. เรายกตัวอย่างมาเป็นความรักเป็นความโกรธเป็นความเกลียดเป็นความกลัวเป็นความตื่นเต้นนี่ก็พอแล้วมันมีอีกเยอะแยะแต่ว่าใน5อย่างนี้ ก็พอจะเราเกิดความรู้สึกได้ว่าความรู้สึกอย่างไรจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนซึ่งเป็นเช่นนั้นสรุปความว่า ผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำ So we've looked at some examples of love, anger, hatred, fear, and excitement. These 5 examples are enough to make it clear that the actor arises out of the action or out of the activity. ทีนี้ก็มาถึงข้อที่ท่านจะต้องคิดดูเอง ที่พุทธศาสนาถือว่ามันไม่มีตัวตนแต่ตัวตนมันก็เกิดใหม่ๆเกิดชั่วขณะเกิดชั่วคราวจากความรู้สึกอย่างไรว่ามันเป็นตัวตนขึ้นมาอย่างนั้นในพวกอื่นลัทธิอื่นก็สอนว่ามีตัวตนอยู่เป็นประจำคอยที่รู้สึกติดมาจากท้องแม่มาคอยทำหน้าที่ที่จะรู้สึกอย่างนั้นนั่นก็พวกหนึ่งมันตรงกันข้าม ทีนี้คือท่านคิดดูเองว่าอันไหนจะเป็น scientific ที่ถูกต้องอันไหนจะเป็นวิทยาศาสตร์กว่ากันท่านคิดเอาเองแล้วท่านจะต้องคิดเลยไปถึงกับว่าอันไหนจะช่วยดับทุกข์ของเราได้ความคิดชนิดไหนจะช่วยดับทุกข์ของเราได้คือความคิดที่ว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำกับที่ว่าผู้กระทำเกิดอยู่ตลอดเวลารอคอยอยู่นั้นอันไหนจะเป็นวิทยาศาสตร์กว่าและอันไหนจะช่วยดับทุกข์ของท่านทั้งหลายได้ This brings us to a point that all of you must consider very carefully. We now have 2 basic perspectives. There's the perspective of Buddhism that life is not self, that in life there is no existing, lasting self. There's just this sense of ego that arises in the mind momentarily out of our various actions and experiences, but there's no lasting self that perpetuates from moment to moment. The other view is that there is a self that we're born with, or even before that, and that this self is always waiting there to experience things. So the Buddhist understanding is that the self arises out of action and experience. The other is the belief that the self is the cause of actions and experiences. There are these 2 ways of understanding life. And now it's up to you to look at them closely and figure out which one is most scientific. Of these 2 ways of understanding, which is more scientific? And more important, which of these will lead to the end of dukkha? Of these 2 ways of understanding life, which one
will end dukkha. This is something you have to examine on your own and consider on your own. สิ่งที่จะช่วยเราเข้าใจเรื่องนี้ได้โดยถูกต้องนั่นก็คือความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ท่านได้รับการสั่งสอนในการฝึกที่เซ็นเตอร์ให้รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทก่อนและจึงทำอานาปานสติเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละจะช่วยสอนให้ท่านเห็นชัดไปในลักษณะที่ว่าผู้กระทำมันเกิดที่หลังการกระทำ Something that will help you tremendously in understanding the fact of not-self is to study dependent origination. You've already had this explained to you in preparation for practicing mindfulness with breathing. The more we understand how the flow of dependent origination arises and proceeds, the more clear the reality of not-self becomes. ใจความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทก็มีว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นสองกันแล้วมันก็ได้กระทบกับข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ sense object พอมันกระทบกันมันก็เกิด consciousness ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในกรณีนี้ท่านต้องทราบว่าพุทธศาสนาคือเป็นหลักว่าไอ้ consciousness น่ะมันเป็น reaction ของการกระทบกันเท่านั้นแหละแต่ถ้าพวกอื่นลัทธิอื่นว่าเขามีอัตตารออยู่แล้วที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือข้างในใจแล้วมาทำหน้าที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาสอนให้มีอัตตาสำหรับทำ conscious แต่พุทธศาสนาถือว่ามันเป็น reaction ของการกระทบระหว่างorgan กับ object. In Buddhism, dependent origination makes it clear that what's going on is that as living human beings we have eyes, ears, nose, tongues, bodies, and minds. The six, which are the six sense organs. And then there are sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental experiences, the six sense objects. When these six different pairs interact, then there arises sense consciousness via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. This is the basic experiencing of life. Now in Buddhism, it should be clearly understood that this consciousness that arises is just a reaction to the interaction of sense organs and sense objects. There are other views which say that consciousness is some kind of self or soul that's always waiting in order to experience the world. But in Buddhism, consciousness is just a reaction to the interaction of sense organs and sense objects. พวกลัทธิอื่นเขาก็ถือว่าไอ้ consciousness มันเป็นฟังก์ชันของอัตตาอีโก้ที่มีอยู่ตลอดเวลาแต่พุทธศาสนาถือว่าไอ้ consciousness มันเป็น new reaction ของอายตนะสองอย่างที่เข้ากันนี่คือเป็นอนัตตา These other schools, these non-Buddhist schools, say that consciousness is the activity of the soul, of the self, or whatever they call it, that this is some product or result
of the self or soul. But in Buddhism, consciousness is taken to be a new reaction. It's something that has just happened anew as a reaction to sense organs and sense objects interacting. There's nothing lasting or permanent about it. นี่ก็เป็นขั้นแรกที่สุดที่ท่านจะต้องทราบหรือเห็นแจ้งยินไล่เลยว่า consciousness นั้นเป็นอนัตตา This is the first step that you must see clearly to the point of realizing that this consciousness is not self. ที่นี่ก็มาถึงผัสสะเมื่อตาแล้วก็เมื่อรูปเมื่อ consciousness นี่สามอย่างนี้ทำงานร่วมกันอยู่สิ่งที่เรียกว่า contact มันก็เกิดขึ้นมาเอง contact เกิดจากสามสิ่งทำงานร่วมกันอยู่เรียกว่า contact รูปผัสสะแต่พวกอื่นคืออัตตา contact อัตตาเป็นผู้ทำ contact นั่นความต่างกันระหว่างพุทธศาสนากับลัทธิอื่นดังนั้นเราจึงสรุปความว่าพุทธศาสนาถือว่าผัสสะมีได้โดยการกระทบของทั้งสามนี้ไม่ใช่โดยมีอัตตาอีโก้อยู่เป็นประจำ Next we come to phassa or contact, when the sense organ, the sense object, and sense consciousness are working together as a unit. We call that contact. For example, the eye, the sight, and eye consciousness, when these three are functioning together, we call that eye contact. Now there are others who will say, this contact, that's the self. This is the fundamental experience of life, whether it's by the eyes, the ears, the nose, tongue, body, or mind, seeing, hearing, smelling, tasting, and all that. This contact is taken by others to be the self. But Buddhism observes closely and sees that it can arise, these things arise naturally. They're natural functions, and there's no self involved. None of this depends on a self. It all arises naturally and then passes away. This is the understanding of Buddhism, that contact is not self. พูดสั้นๆที่สุดก็พูดว่าพุทธศาสนาไม่มีผู้คอนแทคมันเป็นการกระทำกระทบระหว่างสิ่งทั้งสามเกิดสิ่งที่เรียกว่าคอนแทคแล้วมันก็มีการโง่ว่าผู้เป็นผู้คอนแทคทีหลัง In Buddhism there's no contactor, or there's no who, to ask, well, who contacts? Buddhism says it's a silly question. It's a question that has no basis. There's no one who makes contact or owner of the contact or anything like that. This idea of the contactor or the one who experiences the experiencer, all that are just illusory ideas that arise later. But in contact itself, there is no self or ego or soul or anything of that sort. ที่นี่ก็มาถึงเวทนา เมื่อมีคอนแทคแล้วมันก็มีรีแอคชั่นออกมาเป็นเวทนามีความรู้สึกที่เป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างเรียกว่าเวทนาถ้าฝ่ายหน้าที่อื่นเขาบอกว่าอัตตาอีโก้เป็นผู้รู้สึกเวทนานั้นเป็นผู้ทำหน้าที่รู้สึกเวทนานั้นทำหน้าที่คอนแทคและทำหน้าที่เวทนา แต่พุทธศาสนาไม่ถืออย่างนั้นว่าเวทนาเป็นเพียงรีแอคชั่นของคอนแทคไม่มีผู้คอนแทคไม่มีผู้เวทนาเวทนาจึงไม่ใช่ตน
Next we come to Vedana or feeling. Whenever there's some kind of sense contact, then we react to that with pleasant and unpleasant feelings, which we call Vedana. Now other groups will go and say, well, there must be, it's the self that feels pleasant and unpleasant. It's the soul that experiences or feels these feelings. But Buddhism says, no, look carefully and you'll see that this Vedana is merely a reaction to sense contact. It arises naturally. There's no self or soul involved. Those are just ideas that arise later. But in feeling itself, there's no self or soul. There's no owner or feeler of the feeling. ทีนี้เวทนาก็ให้เกิดความอยาก มันโง่มาตลอดทางแล้วก็เกิดความอยากที่โง่เพราะเวทนามันก็โง่เองอยู่แล้วโง่มาตลอดเวลามันให้เกิดความอยากที่เป็นตามความโง่อยากด้วยความโง่ไม่ใช่อยากด้วยความรู้นี่ตัณหาคือความอยากถ้าว่าอยากด้วยความฉลาดด้วยความถูกต้องไม่เรียกว่าตัณหาต้องเรียกอย่างอื่นอยากด้วยความโง่จะเรียกว่า desire อยากด้วยความฉลาดจะเรียกว่า aspiration อะไรก็ตามเรื่องแต่เดี๋ยวนี้ตัวจริงมันมีตัณหามันอยากด้วยความโง่นี่เมื่อเราไม่รู้เรื่องนี้เราก็อยากด้วยความโง่ตลอดเวลามีตัณหา From feeling, the ordinary reaction to feeling is desire. This whole process has been happening ignorantly. And there's this ignorant contact, ignorant feeling, and so there's an ignorant kind of desire which arises as a reaction to the feeling. It's possible that there, instead of this ignorant desire, that there can be a wise kind of aspiration. It's possible that there's just wanting to do what needs to be done. And that we don't call desire or danha. We can call it aspiration or sankappa. If whenever there's some kind of feeling, if there's wisdom, then there will just be an aspiration to deal with the situation correctly. But if there's ignorance, then desire is the response, the kind of habitual reaction to pleasant and unpleasant feelings. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่สำคัญที่สุดคือว่ามีตัณหามีผู้อยากมันเป็นเพียงความอยากมันเป็นเพียงความอยากความรู้สึกอยากด้วยความโง่ทำให้อยากมันเป็นเพียงความอยากแต่พอความอยากนี่เกิดขึ้นในใจแล้วมันก็ไปรู้สึกว่าผู้อยากฉันผู้อยากผู้อยากไม่ใช่คิดไม่ใช่รู้ว่ามันเป็นเพียงความอยากเป็นเพียง reaction ของเวทนานี่ขอให้เข้าใจตอนนี้ตอนสำคัญที่สุดมันเกิดผู้อยากขึ้นมาจะเรียกว่าอุปาทานอุปาดานะมันมาจากตัณหามีตัณหาทีไรก็มีอุปาดานะว่าเป็นผู้อยากทุกทีไปกี่ร้อยครั้งก็ได้ต่อวันในวันหนึ่ง Next we come to very important step. First, okay, there's feeling and then there's this desire. And for a moment there's nothing but desire. Just desire, which is a reaction to feeling.
which is a reaction to the basic experience. Then there arises the desirer, the one who desires. Here's where the sense of self comes in. First there's just desire. But because of ignorance, desire there's this sense that, well, there must be a desirer, or the one who desires. And so here, the desirer is just a reaction of the ignorant mind to desire. This desirer, it doesn't really exist. It's nothing but an ignorant concept, a false concept that arises in the mind as a response to, as a habitual reaction to desire. คำว่าความอยากมีได้ทั้งฝ่าย positive และ negative ท่านอยากคิดว่าในฝ่าย negative ไม่เกิดความอยากมันเกิดความอยากในแง่ตามแบบของ negative ไอ้ positive ทั้งง่ายมันจะเอาแต่ว่าถ้าฝ่าย negative มันจะฆ่ามันจะทำลายมันเป็นความอยากเหมือนกันมันความอยากที่ตรงกันข้ามนี่มันจึงเกิดความพอใจหรือความไม่พอใจเป็นประจำวันเรารักหรือเกลียดแต่ละวันนี่เราโง่ในเรื่องนี้วันหนึ่งกี่ครั้งกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งคอยสังเกตให้เห็นตัวความอยากที่ทำให้เกิดผู้อยากดูเอาเองว่าวันหนึ่งเราโง่กี่ร้อยครั้ง Now this desire can take both positive and negative forms. Don't think that desire is only positive. It can also be negative. Of course, often we desire to have things, to get things. We have this attractive kind of desire. But desire can also take the opposite kind of forms. Wanting to kill, wanting to destroy, wanting to annihilate something, wanting to get rid of a mosquito or something. This is also desire, but in a negative form. And both positive and negative forms and stir up the desirer. And so love and hate, the positive and negative sides of desire, love and hate, are arising over and over again whenever there is ignorance. This is something you ought to look at carefully today, just throughout today. How many times does the ignorance of loving and hating, of positive and negative desire, how many dozens or hundreds or thousands of times will that arise today? Try and observe this. How many hundreds or thousands of times does this occur in a single day? คอยมองเห็นชัดว่าตัณหานิสัยนี่มันมีทั้งในแง่ positive และทั้งในแง่ negative โดยเสมอกันแล้วมันก็กัดเจ้าของเท่ากันจะเป็นตัณหาในฝ่าย positive เป็น negative ก็ตามมันกัดเจ้าของทำชีวิตเจ้าของชีวิตให้ร้อนให้เป็นทุกข์โดยเสมอกัน optimist หรือ pessimist มันก็เกิดขึ้นด้วยความโง่อันนี้เราจงดูให้ดีว่าอย่าให้เราโง่ทุกครั้งที่มีสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา So it's important to observe that these positive and negative desires arise equally. There are both these positive and negative desires happening equally. And they also bite their owners equally. Positive desires and negative desires turn on their owners and bite and claw
to the same degree. Both positive and negative desires, both loving and hating, satisfaction and dissatisfaction. These will make their owners hot. They disturb and trouble their owners. They bring dukkha equally. Pessimism and optimism arise in the same way and torment the optimist and the pessimist. All of these things happen equally in this way. This desire, both positive and negative, has these harmful results. This is to be observed in our ordinary life, even today. เราต้องโง่เรียกว่าโง่คิดว่า positive นั้นไม่กัดเจ้าของเราจึงชอบพอใจในส่วน positive เราต้องรู้ว่า positive นั้นกัดเจ้าของลึกกัดอย่างมีความลับกัดอย่างลึกซึ้งกัดอย่างเข้าใจยากยิ่งกว่า negative ซะอีกแต่เราก็ยังหลงใน positive เราต้องไม่หลงทั้งใน positive และทั้งใน negative จึงจะไม่เกิดอาการที่เรียกว่าชีวิตนี้กัดเจ้าของ positive ก็ไม่ใช่อัตตา negative ก็ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อีโก้ด้วยกันทั้งนั้นอย่าไปหลงกับมัน Always remember that this whole mess is occurring because of our ignorance, because of our lack of understanding, and then even our confused and foolish thinking complicates it further. And so, because of this ignorance, we think that positive things can't harm us. We believe that positive things are good for us, and so we think we can get away with indulging in positive things. We can satisfy our desires this way. And so we think that positive things are much safer and less harmful than negative things. But in fact, these positive things are far more dangerous than negative things. With negative things, we can see quite clearly that we shouldn't mess around with them. But these positive things are very seductive and they trick us much more profoundly. And so that we indulge in them and become much more very deeply attached and refuse to let go of these things we take to be positive. We don't see this because of our fundamental ignorance and our desire not to see. But this is how it is. And so we end up indulging in positive things over and over again. We become addicted to the positive, to the good. And then we have a life then that is trapped within positive and negative. เราทุกคนชอบ positive เพื่อนมนุษย์ของเราทุกคนในโลกทั้งโลกมันก็ชอบ positive ก็รักในแง่ของ positive หารู้ไหมว่าไอ้ positive เนี่ยมันก็กัดลึกเราสรุปได้ความว่าถ้าเรารักสิ่งใดพอใจสิ่งใดเราก็เป็นทาสเป็นslave โดยสิ่งนั้นเรารักสิ่งใดเราเป็นทาสของสิ่งนั้นเราเป็นทาสของสิ่งนั้นแล้วการเป็นทาสนั้นมันสนุกหรือไม่สนุกคิดดูเอง Every one of us อาจารย์เริ่มยังไงเราทุกคนกำลังบ้ากำลังหลงกำลังรัก positive Every one of us is deceived by, is in love with things we take to be good, things that we feel positive about,
that we consider to be good. We're all deceived by these things, we fall in love with them, and we indulge in them, to the point that there's a very, very deep trap that we make out of these things. We may do the same with the negative, but with the positive, with the good, this is what we're truly addicted to. And then out of this addiction, we create all kinds of terrible problems out of the good, out of the positive. And so we say that to love something is to be its slave. To love something is to be its slave. When we are in love with something good and positive like this, then we lose all freedom. Now, whether you want to be a slave or not is for yourself to decide. Whether being a slave is enjoyable and worthwhile or not, that's each person's decision. But we're pointing out that by this falling in love with the good, with the positive, this going crazy about the good and the positive, this makes us slaves. Whether you want to be a slave or not is for you to decide. มันน่าสงสารที่ว่าเราหลงรักฝ่ายโพสิทีฟเราหลงรักเท่าไรเราก็เป็นทาสของมันเท่านั้นเราต้องรับใช้มันเท่านั้นเราต้องแสวงหาเราต้องรักษาเราต้องต่อสู้เราต้องทุกอย่างที่ว่าจะได้มาถึงโพสิทีฟและรักษาไว้นี่เรียกว่าเราหลงรักสิ่งที่มันกัดเราโดยไม่รู้สึกตัวถ้าเราอยู่เหนือสิ่งนี้เสียทีจะดีไหม It's rather pitiful the situations we get ourselves into because we love the positive, because we're crazy about the good, about good things. Then we become enslaved to these things. Then we must serve them, whether they're physical things or mental ideas or beliefs. Whatever these things are, we must serve them. We have to spend lots of effort and time searching for them, then go through all kinds of anxiety protecting these things, fighting over them, defending them. We go through all this trouble because we're in love with these so-called good and positive things. Might it be nice to be above all that, to be beyond all that? ทีนี้เราก็ดูฝ่ายเนกาทีฟบ้างท่านอาจจะคิดว่าเราไม่ชอบเนกาทีฟแล้วเราก็ไม่เป็นทาสของเนกาทีฟนี่ไม่จริงเราเป็นทาสของเนกาทีฟก็ได้เพราะว่าเราต้องเกลียดต้องโกรธต้องกลัวต้องอิจฉาริษยาต้องคิดต่อสู้ทำลายล้างซึ่งกันและกันเนี่ยไอ้ความเป็นทาสของเนกาทีฟมันดุร้ายมันมืดมนยิ่งกว่าฝ่ายโพสิทีฟแต่เราก็เรียกว่ามันเป็นทาสโดยเท่ากันเราต้องรับใช้มันอย่างที่คนทุกข์ทรมานเท่ากันถ้าเราไม่เป็นทาสของเนกาทีฟเสียทีจะดีไหม Now, many of you probably may think that when you dislike negative things, then you are not its slave. Many people think that if we dislike something, if we're detached from something, then we're not its slave. But this is not true. When something is negative and we don't like it, then this leads to anger, hatred, fear, envy, and all of these are various forms of slavery. Just as love is a positive form of slavery, anger, hatred, fear are negative forms of slavery.
So not liking something is still to be trapped by it. And when we don't like something, when there's this anger, hatred, fear, or whatever, then we still have to serve that thing. We have to fight with it. We have to struggle to try and get rid of it or to keep it away, to push it away. It's the same old story, just the negative side of things. And so we go through all kinds of pains and torments because of this negative desire, because of this negative kind of slavery. And so we insist that whether it's positive or negative, this slavery is the same. It has the same results in conflict, in pain and misery. Might not it be worthwhile to be free of all this disliking of negative things? เราจะต้องมองให้เห็นชัดเจนถูกต้องแท้จริงว่า attach หรือ detach โง่เท่ากันบ้าเท่ากันทำให้เกิดความทุกข์เท่ากันอย่าเอากับมันเลย attachment หรือ detachment เราอยู่เนื้อมันเราจะต้องอยู่เนื้อ attach และ detach ถ้าเราเห็นอนัตตาแล้วเราจะสามารถอยู่เหนือ attach และ detach แล้วเราก็ไม่มีปัญหาชีวิตนี้ของเราจะเย็นชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของ Therefore, we need to see that attachment and detachment are equally crazy. That attachment and detachment are equal forms of slavery and stupidity. Attaching and detaching both lead to dukkha and get us nowhere. And then we see that we need to be above both attachment and detachment to let go of both of these. มันก็สองอย่างนี้ใช่ไหมสองอย่างนี้เท่านั้นใช่ไหมที่มันรบกวนชีวิตของเราให้เป็นทุกข์ให้ร้อนเป็นไฟอยู่เป็นประจำวันตลอดชีวิตพุทธศาสนาต้องการจะเป็นอยู่เหนือเป็นโลกุตระก็คืออยู่เหนือ attach และ detach ถ้าเรายังมีอัตตาอยู่เพียงไรเราจะต้องมี attach และ detach อยู่เพียงนั้นนั่นเราต้องเอาอัตตาออกไปแล้วก็เป็นอนัตตาไม่มีโอกาสที่จะ attach หรือ detach อีกต่อไป ถ้าเรามีอัตตาเราจะต้องมีสิ่งที่รบกวนเราทั้งวันมันรบกวนเราทั้งวัน So this, for most of us, or for all of us, our days are just full of this attachment and detachment, first one then the other, arising over and over again. Attachment and detachment. There's nothing else besides these two things which is disturbing our lives, making our minds hot, worrying us, bothering us. There's nothing else that troubles us except for this attachment and detachment. Everything else would be fine if it wasn't for attachment and detachment. This is why Buddhism points beyond them to Lokuttara. Lokuttara means above the world, beyond the world, to have surpassed the world. This means to be beyond all this positive, negative, all the attachment and detachment. Wherever there is attachment or detachment, there is atta, there is self. Lokuttara is to go beyond all that, to be free of self, to experience not self, to experience the world in life,
to understand it as not self. As long as there is attachment and detachment, there is self and all the insanity, pain, selfishness, and misery. But when we go beyond this, when we realize and experience life as not self, then there's no way that attachment and detachment can arise. This is to be above the world and free. คนธรรมดาเดินถนนคนหมายว่าคนที่ยังเดินอยู่ในถนนคนธรรมดาเขาจะชอบ positive จะรักจะหลงรัก positive แล้วก็จะชอบ attachment แล้วก็จะชอบ optimism นี่เป็นธาตุของสิ่งนี้โดยไม่รู้สึกตัวแต่ที่จริงเราไม่ควรทั้งสองอย่างไม่ attach ไม่ detach ไม่ positive ไม่ negative ไม่ optimist ไม่ pessimist นั่นแหละนั่นคือความรอดคือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับเราต้องเอาอัตตาออกไปแล้วจะไม่มี positive negative ไม่มี attach detach ไม่มี optimist ไม่มี pessimist. The ordinary person in the street likes attachment. The ordinary person is very fond of positive things, of liking things. All the people walking around, they like optimism very much. They value these things. But in fact, positive and negative, attachment and detachment, optimism and pessimism, we shouldn't get involved in any of these. There's nothing truly valuable or worthy about any of them. They're just illusions that create havoc in our minds and create all the problems in human society as well, including the present destruction of the earth. It's all coming from this fondness of people for the positive, for attachment, for optimism. For all this insanity leads to all our problems. What we need is what is wise and what is free is to be caught up in neither one nor the other, to be free of both attachment and detachment, to be free of both optimism and pessimism. This is what is truly worthy and valuable. When this occurs, then there's no atta. When there's no atta, there's no attachment and detachment. This is where the true benefit and value in life lies, going beyond self, letting go of attachment and detachment. นักศึกษานักปรัชญาในยุโรปบางพวกจัดพุทธศาสนาเป็นเพสซิมิสต์นี่ดูจะมีมากโชเปนแอร์ของเยอรมันก็ดูจะคิดไปในทางนี้ถ้าวางพวกออปติมิสต์ท่าดีอันนี้ไม่ถูกทั้งสองอย่างแหละพุทธศาสนาไม่ออปติมิสต์ไม่เพสซิมิสต์แต่ว่าจะอยู่เหนือย้อนหรือaboveไม่เพสซิมิสต์ไม่ออปติมิสต์จะทำได้อย่างนั้นก็ต่อเมื่ออัตตาออกไปเป็นอนัตตาแล้วก็จะไม่เป็นเพสซิมิสต์หรือเป็นออปติมิสต์อนัตตาไม่อาจจะเป็นออปติมิสต์หรือเพสซิมิสต์อย่าเข้าใจผิด Some of the first Western philosophers to take an interest in Buddhism, especially Schopenhauer, thought that Buddhism was pessimistic. This reflects Schopenhauer's attitude towards life much more than Buddhism's because he misunderstood. On the other hand, optimism is no better than pessimism in the long run. And neither word is appropriate for describing Buddhism. Buddhism is neither optimistic nor pessimistic.
Buddhism aims to be above, beyond, and free of both optimism and pessimism. According to Buddhism, this is the only way we can find peace and meaningfulness in our lives. พุทธศาสนามีวิธีที่จะให้อยู่เหนือ positive negative pessimist optimist attach and detach นั่นแหละหัวใจของพุทธศาสนาจะมีได้ก็ต่อเมื่อเรามองเห็นอนัตตาทุกอย่างมันเป็นอนัตตาเพราะมันเป็นไปตามปัจจัยตามกฎของอิทธิปัจจยตาจึงเรียกว่ามันเป็นอนัตตาอย่างนี้เราเป็นอิสระเราเป็นเสรีชนไม่เป็นทาสของ positive เป็น negative ขอให้มุ่งหมายประโยชน์อันนี้และ appetite ในพุทธศาสนาก็จะเกิดขึ้นและท่านก็จะศึกษาได้โดยง่ายจะต้องปฏิบัติได้โดยง่าย Buddhism has a method for getting free of positive and negative, attachment and detachment, optimism and pessimism. In Buddhism, this method is to see that everything without exception in this universe is not self. Seeing that everything is not self, there's no way that the mind can fall into the traps of attachment and detachment, positivism and negativism and all that. By practicing until we see the reality of not self, seeing that everything that exists dependent on other things, seeing the interdependency, that everything exists only through other conditions, through seeing that this is how things exist, always changing, arising dependent on other conditions, passing away. Seeing the law of itapajayata or conditionality like this, we see very clearly that everything is not self. Seeing this, realizing this deeply, makes us free. We are released from our slavery and become truly free women and men. This is what Buddhism is all about. Everything else is secondary to this. The more you understand this, the more of an appetite you will have for this way of looking at things. ขอให้มองดูจริงๆใกล้ๆที่นี่ว่าดีใจก็เหนื่อยเสียใจก็เหนื่อยใช่ไหมดีใจก็เหนื่อยแบบดีใจเสียใจก็เหนื่อยแบบเสียใจความรักก็เหนื่อยแบบความรักความโกรธก็เหนื่อยแบบความโกรธ positive มันก็เหนื่อยแบบ positive negative มันก็เหนื่อยแบบ positive เราอย่าเอากับมันทุกคู่ทั้งทุกคู่เราอย่าเอากับมันแล้วเราก็จะฟรีเราจะอยู่เหนือปัญหานี่จึงสอนให้รู้จักอนัตตาแล้วเราก็จะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของไอ้ที่มันเป็นคู่ไม่อยู่ใต้อำนาจของ positive หรือ negative หรือดีใจเสียใจทุกอย่าง Take a good look and you'll see that gladness is tiring. Sadness is tiring. Gladness and sadness are equally tiring. You see that the negative is wearisome. The positive is wearisome. Positive and negative are equally wearying. Liking, anger, both of these are tiring. They waste energy. All these different opposites, positive and negative, glad and sad, all of these are tiring.
Seeing this, we develop an interest in being above all that, in being free of all that. It's worth observing the tiresomeness of all these pairs of opposites. เดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะอยู่เหนืออิทธิพลของ positive หรือ negative เวลาที่เราสบายใจที่สุดขอให้ทุกๆคนคิดดูสังเกตดูไอ้เวลาที่เราสบายใจที่สุดเวลานั้นจิตของเราไม่เป็น positive ไม่เป็น negative มันเหนือ positive และ negative เวลานั้นเราสบายใจที่สุดเราไม่หัวเราะเราไม่ร้องไห้เราไม่ดีใจเราไม่เสียใจเราไม่แอดทัชเราไม่ดีทัชเวลานั้นสบายที่สุดที่เรียกว่านิพพานนิพพานไม่ใช่ตายแต่ว่านิพพานคือเย็นปราศจากความทุกข์ปราศจากปัญหาฉะนั้นขอให้เราพยายามเห็นอนัตตาเถิดเราจะอยู่เหนือ positive และ negative โดยประการทั้งปวงThis is something of which all of us are capable. It's nothing big, sacred, and holy beyond our reach. Take a careful look at the moments when you feel most at peace, when you're most at peace and at ease. Take a good look and you'll see that at that moment there's no feeling of positive or negative. There's no gladness or sadness. There's no attachment or detachment. In those moments when we're most at peace, and these happen each day if we live in a fairly sane way, if we live in a decent way, we'll have these moments. These moments where the mind is free. We'll see is moments when there's no indulging in these different pairs of opposites. This freedom from positive and negative is the meaning of nibbana. We can get a taste of this even in our ordinary lives. This is something that is within all of our reach, to be free of the dukkha that's stirred up by positive and negative. เราจะสอนลูกเด็กๆของเราอย่าให้หลง positive หรือ negative มากนักเราจะสอนลูกเด็กๆของเรานะอย่าให้โง่เหมือนกับพ่อของมัน We need to teach our children not to get caught up in the positive and negative so much. To warn our children not to fall in love with the positive the way their father and mother has. ประโยชน์ของเห็นแจ้งความจริงของธรรมชาติคือ natural truth ว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตา attach ไม่ได้ detach ก็ว่า attach ก็ว่าเราปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่มันเป็นอนัตตาไม่ attach ไม่ detach เพราะ positive และ negative จะไม่ครอบงำเราจะไม่ทำให้เกิดปัญหาแก่เรา This is the natural result of seeing the truth of nature. When we see how things truly are in nature, when we see that they are anatta, not self, then the natural result is there's no attachment and there's no detachment. The mind is free of all that. Seeing that attachment is crazy, that detachment is crazy, the mind is free and at peace. This is what comes from realizing the way things truly are. ในที่สุดเราจะเห็นได้ว่าความจริงมีอยู่อย่างนี้สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติมีอยู่อย่างนี้แต่เราก็ปฏิบัติไม่ได้ดังนั้นเราจึงต้องไปฝึกอานาปานสติ
ทำให้จิตของเราสามารถเข้มแข็งจะคมแหลมอะไรทุกอย่างเราจึงจะควบคุมปฏิจจสมุปบาทนี่ได้นี่เรารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและเราปฏิบัติไม่ได้เราต้องทำอานาปานสติแล้วเราก็จะควบคุมปฏิจจสมุปบาทได้นั่นขอให้ท่านทั้งหลายพอใจที่จะศึกษาปฏิจจสมุปบาทให้เข้าใจแล้วก็ทำอานาปานสติเพื่อจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทให้ได้และชีวิตของเราก็จะอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง So we can see that this is how things are, and this is what we need to do about it. But then the problem arises that we're unable to practice in the way we see we must. And this is the reason why we practice anapanasati. If we could just go ahead and do what we need to do and be liberated from all dukkha like that, then it wouldn't be necessary to practice anapanasati or mindfulness with breathing. But because we're unable to do what we need to do, we practice mindfulness with breathing in order to develop the ability to practice correctly according to the way things are. We study dependent origination to see more and more clearly what the nature of human life is and the nature of our experience of the world. And then we practice mindfulness with breathing in order to have the ability to control the flow of dependent origination so that it doesn't lead to dukkha. We do these things more and more until we have the ability to practice according to the reality of not self. เมื่อใดเราอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เมื่อนั้นเรียกว่าเรามีพระพุทธศาสนาเรามีพระพุทธศาสนาเราอยู่กับนิพพานถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็พูดได้เลยว่าท่านอยู่กับพระเป็นเจ้าเหนือปัญหาทั้งปวงแต่เราเป็นพุทธเราเรียกว่าเราอยู่กับนิพพานในเมื่อเราอยู่เหนืออำนาจของ positive negative โดยประการทั้งปวง When one is totally free of and beyond all the power of positive and negative, then one can say that one has Buddhism totally at that time, and that one is in Nibbana. When the mind is totally beyond positive, negative, then one is in Nibbana. If any of you are Christians, then you can say that you are with God. But for those who are Buddhists, we say that to be in Nibbana. This is what it means to practice Buddhism, to have this mind that is beyond positive and negative. มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขอร้องให้ท่านอย่าขาดจากสิ่งที่ท่านรักที่สุดคือ positive จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้หนทางอื่นไม่มีท่านต้องอย่าขาดกับ positive และ negative หนทางอื่นไม่มีที่จะอยู่เหนือความทุกข์ So it's necessary that you divorce the thing that you love the most, that is the positive. Most of you love this idea of positive much more than you love your wife or husband. It's necessary to divorce all this positive, and in this way one can be free of all power of positive and negative. ขอบพระคุณท่านเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนขอบคุณท่านเป็นผู้ฟังที่ดีขอยุติการบรรยายในวันนี้
ขอบพระคุณ or thank you for being very good listeners, for listening patiently. We'll end today's talk now with our thank you for your patience and attentiveness. See you again tomorrow.